Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ vonthe vala watindĩla ndiũthokya nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ma MCA kauntinĩ ya Masakũ kũthingĩlĩĩla kana nĩmeũng'uthũla Spika Ann Kiusya. Makundi ma kũtetea ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kwenda ala mooaie amũika ma Gen Z mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Ayumbe Charles Nguna na Makali Mulu kũmwenda Raila Odinga evetangane na kĩnandũ kya NGCDF. Na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kumya ũkany'o kwĩ ala meũnengane ĩvaki nĩ kana maandĩkwe mawĩa kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa Maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya, tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwa kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũyambĩĩa nĩ kana ũneeni ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩw'o kana nĩw'o wasumbĩka kyathĩ kya mathiko kya kũmumaasya ĩthe wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Mũtũtia Thomas Nzioka. Ma MCA ma mbunge ĩno nĩmaendeea kũthingĩlĩĩla kana no nginya mamũng'uthũle kuma ũtongoinĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma kĩvĩlanĩ nũndũ wa ũthũkũmi wake mũthũku. Ĩngĩ maienda aeke kana maienda aeke kũtũmĩa mĩao naĩ na kũvingũa syĩkalo sya mbunge nĩ kana ene nthĩ matonye kũthũkũmwa. Vala nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, wakũlya ene nthĩ maendee na kũkwatĩanĩa na atongoi kũthũkũma maineena na wasya ũmwe. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya Thomas Nzioka, ũla nĩ ĩthe wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka. Vaa ũneenany'a ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa mbungenĩ nĩwakwata mwaki, ma MCA mayĩelesya kana mayĩsya ũthyũmũa nginya vala meũweta Ann Kiusya mwanyanĩ wake wa spika, kũlilikana kana oyu mbunge nĩyĩendee na ũvungwa ĩtina wa ngusanĩsyo ila sinakũsĩĩiwe, na spika ũsu aume mwamũlo wa kana syĩkalo sya mbunge syambĩe kũvingwa nginya ĩla kwakũsĩĩwa mũuo. Lakini conversation ĩla yĩendee ithyĩ twĩneenea issue sya Machakos County Assembly. Tĩeka ũkilya taweta Machakos County Assembly, maisemba mayasya ngavana Wavinya. Syĩndũ ila syĩ Masakũ County Assembly nĩ sitũ, ti sya ngavana. Matũtavye issue ya kĩndũ kĩnini ta ovisi, oyu ĩyo ĩngĩ mavalũkilye, ambĩĩsya ũseũvya. Ovisi ũla wavĩviwe nĩ Gen Zs. Mbunge, ketha yĩ kĩko, ketha yĩilyĩ ũu, tĩkatonya kũ oversight executive ata? His Worship Mayor Timothy aneena kĩndũ kĩseo kya mbungenĩ, na ndĩasyo andũ ma Masakũ, mbunge yitũ ndĩ na kelele. Wathi kũla scrap metal iseũvaw'a wĩw'aa sikũnangwa, ũkew'a ta syĩkwanangwa, na nĩ mũomo wĩthaa ũilũngwa. Nyie nĩandĩkĩte Mbivilia, lakini Mbivilia ve vandũ yaĩtye, taa kandĩa kũna. Ti sawa sawa. Na ĩkasyoka ĩngĩ o vu mbee ĩkasya kĩvoko kwondũ wa mũongo wa kyaũ? Wa ndia. Nĩ mũikũna kelele. Ĩndĩ yĩĩ kwĩ kwiũ, kwĩ kũthũku, ngavana uma vo, yu e kĩkũnĩonĩ, na nĩ lasima tĩkũne. Aĩ va Mheshimiwa Ngavyu? Mheshimiwa ako wapi? Mheshimiwa Ngavyu ako wapi? Naomba asonge hapa kidogo. Mheshimiwa Ngavyu, mwei wa 11, nĩwathiũũkie mbungenĩ ya Masakũ ũkwete ĩthangũ, ũitwĩa sivika nũmesĩie, na ĩtaĩte ũmumya. Na namba ũlea ĩkĩe ĩthangũ isai, wathiũa ũkaumbĩa. Minority leader, tafadhali nzaini ĩthangũ yĩĩ. Na saini number 47. Mavĩtyo ala weekĩte that time. No mo, no mo, no mo, no mo kuma this time. Nenda ũkũlya Mheshimiwa Kavyu, o ila milioni 2 no syo kwatĩĩo no mũnthĩ, iũtuma mwa weke kumania. Nĩenda kwasya mapasta me vaa na matũvasya ũvoo wa mũndũ wĩtawa Yona. Yona atũmiwe nĩ Ngai aende kũndũ kwĩtawa Nineva. Na avange kũla maũndũ angĩ make na ayalika meli ĩngĩ yendete kũndũ kũngĩ. Na ĩndĩ meli yĩ katĩ yambĩĩa kũyũmbayũmba. Nendaa kwasya kana meli yĩtawa County Assembly nĩkũyũmbayũmba na tena yaiona ethĩkye kĩw'ũnĩ. Ethĩkye kyaũnĩ? Ethĩkye kĩw'ũnĩ nũndũ vai ndĩi. It is only one available option. Ũndũ wĩ o vo, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, nĩmaendeea na ũkũlya atongoi onthe mathũkũme ve na wĩw'ano na ngwatanĩo nĩ kenda ene nthĩ onthe makwate maendeeo. Kwoou, twĩkale twĩ kĩndũ kĩmwe, tũũngame, na twĩhakikisha Masakũ yitũ nĩyeka ata, nĩyathũkũma, na tũikwatya His Excellency Kalonzo Musyoka. Masakũ ĩno, Masakũ ĩno, tafadhali no tũetae Wiper. Vai kĩndũ kĩ aibu, ekai nĩmũtavye, ona tĩikĩa Ngai. Mũitinda mwĩasya Kalonzo, Kalonzo ndekĩte, Kalonzo nake tĩkĩie ũmũnengo na andũ mama matamũtetheesya va kũya. You guys, eh? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Ka mũsyĩ ketawa kaketĩka? Sincerely speaking, ũmũnthĩ no ũthi Sugoi, ũkathi na kyama kya Wiper ũkasakũa. Ah, wa jamani, ekai nĩmũtavye. Kembwa nĩmwenda tũnengwe ndaĩa. Kembwa nĩmũkwenda tũnengwe ndaĩa ta Akamba, tũũngame na Kalonzo. Na nyie vau ve Kalonzo, nĩvo nĩ, na serikali ya Masakũ nĩ serikali ya kyama kya Wiper. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ maendee na ũkũlya mũno ala me ũkalĩkonĩ wa ala anini maeke kũlikya siasa sya ũvũngũ maũndũnĩ meũkonĩa mbunge na kũtavya ene nthĩ kĩla kyaw'o. Ũyambĩĩa, ndienda kwasya, Yona, tafadhali. Hii meli inayumbayumba, tunakuomba kwa heshima, tafadhali jitose kwa maji. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Votamua, kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ na amũika kauntinĩ ya Mombasa yu meenda silikalĩ ĩvikĩĩe kwosa matambya ala maĩlĩte kwĩ ala makoniw'e na syĩko sya amwe ma amũika kũawa kavindanĩ ka maandamano ma mũika wa Gen Z mbungenĩ nene. Aa kana maineena nĩmaweta nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩtekũmosea matambya ala makonetw'e na ũaani ũũ mevo maovisa ma volisi na ala maita na ala mekwĩsilĩlw'a tamo matwaĩĩsye syĩko ii kavindanĩ kau. O na wĩ o vo, nĩmaumya wĩtano kwĩ amũika maiketĩkĩle kũsyoka ĩtina kana kũnoa kũendeea na kũkitĩa aki na kũsukumĩĩa moalyũku silikalĩnĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, amũika aa me mũamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmaweta kana yu ve na vata wa silikalĩ kũũngama na ũla ũw'o na kũmosea matambya ala maĩlĩte ala onthe makonetw'e na ikw'ũ sya amũika ala mawaiwe mwakanĩ mũvĩtu maisukumĩsya moalyũku silikalĩnĩ kavindanĩ ka maandamano ala matwaiwe nĩ mũika wa Gen Z. Serikali ya Kenya, it needs to review the powers that have been given to the IPOA. Hatuwezi kusema kwamba IPOA ni independent, yet they cannot arrest these people. You cannot tell someone who is independent, who does not have a weapon, who does not have even a handcuff, to go and arrest someone who has a weapon, who is above them. Who will arrest the KDF? Will IPOA arrest the KDF? Ni nani atamshika KDF yule ambaye ameua vijana nje ya mabunge ya Kenya? Na mpaka wa leo pia kuna cases ya watu ambao enforced disappearance. Watu wamekuwa wakipotezwa tangu enzi ya Kibaki, Uhuru Kenyatta na Ruto, sasa imekuwa zaidi, watu wamepotezwa mpaka leo hatujui wako wapi. Na hata mtoto wa Muturi ambaye alikuwa ni waziri, alikuwa abducted, kumaanisha kuwa hii nchi kuna watu ni majambazi, viongozi wetu ni majambazi, ni watu ambao hawajali Wakenya na watafanya njia zote na impunity, maana yake wako kwa power. Lakini remember, one day, one time, kitawaramba. Nĩmakũweta kana ve na vata wa ndongo ila syĩ ivĩlanĩ mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũmaelesya ene nthĩ ũw'o, vala aingĩ matũla silikalĩ mũtĩ kwa kũweta kana ala mowaiwe kavindanĩ kau maĩ ing'endilĩ. Masai, koti ziko kotini, lakini they are out here walking scot free. Mbona wale wauaji wengine wako ndani ya jela ambao wameua? Kwa nini Waititu amekuwa yuko ndani kule Kamiti? Kwa nini hawa maafisa wa polisi hawawezi kushikwa? Are they above the law? Hilo ndo swali tunauliza. We are calling for action. Ruto alipinga hii katiba ya 2010. Ndio maana amekuwa rais, haijali. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuipinga. Hafati sheria, hafati katiba ya Kenya. Na hawa polisi na wale waliohusika kuua Wakenya walikuwa sanction na rais. Hawangeweza kuua watu bila kupata order kutoka juu. Kwa hivyo ni order ya juu, waliua na impunity, Na sisi kama Wakenya tumesema enough is enough. Ĩngĩ yu nĩmatũla mũtwe ndongoi ila syĩ silikalĩnĩ kwa kũlea kũũngama na ũla ũw'o, kũmatetea ene nthĩ vala yu makũlya ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũsenzya ũtongoi ũtaĩlĩte ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Na ukiangalia documentary, rais wetu ndio wa kwanza anazungumzia kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa ni wahalifu. Wahalifu, watu wamebeba bendera ya Kenya, watu wanalilia haki yao. Wakati bunge linaendelea kupitisha ile finance bill, vijana wako barabarani, alafu unasema ni waizi. So hii inadhihirisha kwamba hatuna viongozi sahihi. Na Wakenya, endapo itafika wakati wa kuchagua, tafadhali naomba tuchagueni viongozi sahihi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũyumbe wa Mwingi West, Charles Ngusya Nguna, na anyanyae ma Kitui Central, Makali Mulu, na wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩmamũkũlya mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, evetane na kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kĩnandũ kya maendeeo ma ilio mbunge, NGCDF, ĩtina wake kũweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyaĩle kũũngamĩwa nĩ magavana na kũvetangwa kwĩ amemba ma mbunge. Ayumbe aa nĩmatalany'a ũndũ kĩnandũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩitethya ene nthĩ, na mũno ndũanĩ vala menda kũmanya we Raila eneena wasya wake kana nĩ ũla wa magavana. Lina Mũsangi nũkũelesya. Na ayumbe aa nĩmamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, vala mamwenda evetane na kũlikĩla maũndũ makonetye ũthũkũmi wa kĩnandũ kya NGCDF, na vala meũweta ta kĩnandũ kya serikali ya katĩ. Kwanza, Mheshimiwa Raila amesema ya kwamba pesa ya NGCDF iweze kupeanwa kwa county government, kwa magovernors, ili wafanye ile kazi magovernors wanafanya. Na sisi wenyewe tuna maswali kama matatu tungependa kuuliza Mheshimiwa Raila. Kwanza, NGCDF inasaidia upande wa kujenga mashule, infrastructure, ambayo ni kazi ya national government. Hiyo pesa kama itapelekwa kwa county governments, county governments wana uwezo wa kufanya madarasa ya shule ambayo ni national government responsibility. Umetumess for the last 5 years. Tafadhali, keep off the NGCDF money. County have got a lot of money, allocation of over 400 billion. We've not, hatujaona hiyo pesa vile inafanya. Pesa mingi ya devolution inaenda tu kwa mishahara, lakini hii ambayo ni chache sana, 2.5% of the budget inaletwa huku kwa mashinani. Mpaka saa hii zile vitongoji ndogo zimepata pesa ya CDF. Mũyumbe wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Mwengi Mutuse nĩwavyaĩa ĩtheka wendekethyo wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga wa kana kĩnandũ kya CDF nĩkyaĩle ũvetangwa ũsyaĩĩsyonĩ wa ayumbe, ayasya mawĩa ala kĩnandũ kĩĩ kĩthũkũmĩte nĩ maingĩ vyũ na nĩ moneku, ta ũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ma mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kwĩsĩla wanya wa bursary, kwaĩlya masukulu katĩ wa mĩradi ĩngĩ ya maendeeo. Raila Odinga, unajua tunakuheshimu. Unajua wewe ni mzee rafiki. Hii maneno ya kusema CDF sijui iende wapi, iende wapi, hiyo tunakuomba kwa heshima wachana nayo. Sababu hawa wananchi wa Kenya ambao uliwatetea ndio hii pesa ikuje mashinani, wanakuambia wachana nayo. Una mambo mengi sana hapa Kenya ya kufanya. You have so much to do. Uko na mambo mengi sana tunataka ufanye kwa umri wako wa uzeeni, na moja yazo si kuharibu na kuvunja CDF. CDF inasaidia mwananchi wa kawaida. Hiyo nimeongea ni yangu ama ni yetu? Maweta kĩnandũ kĩĩ kyaĩle kwĩtha ungu wa serikali sya mĩtiũko. Vile mwenye kijiji huko kitongoji kidogo atatoka aende kwa county kutafuta bursary. CDF si ya members of parliament. CDF haifanyiwi kazi na members of parliament. Iko na function ambayo, iko na body ambayo iko na hiyo. Kusaidia mambo ya security, kujenga maofisi ya machifu, assistant chiefs, kusaidia police station na yale mengine. Hayo mambo ukiangalia ni mambo yanatekelezwa na serikali kuu ambayo iko Nairobi. Nĩmaweta ta kĩnandũ kĩtetheetye mũno kwaĩlya kĩsomo ũndũ ũmwe na ũsesei ndũanĩ, na vala amanyĩw'a aingĩ matethekete kumana na kĩnandũ kĩĩ. CDF imeeducate hata engineers, imeeducate mapilots, na tunaendelea. NGCDF ilianza mwaka wa 2003, mpaka wa leo imekuwa ikifanya kazi kama miaka 22. Mheshimiwa Raila amekaa kwa siasa ya Kenya miaka yote, na hakuna siku moja amesema ya kwamba hii pesa ipelekwe kwa counties, hata ingawa counties zilikuja kama miaka 10 iliyopita. Ni nini imebadilika kwa upande wake kama kiongozi? Nĩmaweta ta mekũendeea kũkitĩa kĩnandũ kĩĩ, maweta kana mayĩtĩkĩla kũvetangwa kwakyo na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kya wĩkwatyo mũnene kwĩ mwene nthĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũmantha mawĩa ĩũlũ wa kumya ĩvaki nĩ kana makwate mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Aineena na maovisa ma ũiiti sesonĩ ya kũmamanyĩthany'a na mĩao ya maũndũ ma ũiiti ovisinĩ kwake, Ngavana Wavinya nĩwataa onthe ala meũmantha wĩa maitũmĩa nzĩa ila, kana matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa maikavenwe ilovia syoo nĩ angangany'a. Mboni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Akomanĩte na ene ianda na ataalamu makonetye maũndũ ma ũiiti kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti nĩwamakany'a ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa sya ĩtina kana kũnengane ĩvaki yĩla meũmantha mawĩa. Kĩndũ kĩla waweta ta kyothongeletwe nĩ kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ mate na mawĩa, aiweta kana no nginya maatĩĩe nzĩa ila syalanĩtw'e. Wewe ukienda kupatiana, mimi sijasikia wameitisha pesa, lakini wewe ukipatiana ati pesa, udanganywe na watu huko nje. Mwambie watu wetu huko nje, mtu akidanganyana, apatiane pesa. Si ni shauri yake? Eh? Na hakuna pesa, hakuna kazi ya kununua Machakos. Number one, you're struggling. Ukitafuta pesa, si wewe ndio uko mwisho. Ukitafuta kazi, si uko mwisho. Alafu unaambiwa ulipe pesa ndio upatiwe kazi. I've told chairman and I want to thank you, chairman. Hiyo maneno mimi sitaki kusikia. And we agree. Mimi, wale walikuwa wanafanya hivyo tunawajua na tumeanza kuwafanya hivi. Tunaelewana? Because if you come to us for work, wewe umefika mwisho wa dunia. Ayongela kana ala methĩtwe maitwaĩsya kĩĩ masukumĩte maũndũ moo ene kwĩthĩwa mena ũtonu mwingĩ, na ve welu nzĩa ila syalanĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ syatĩĩwe kwĩthĩwa syĩ na umĩlu mwingĩ na ũthei na wĩananu kwĩ ene nthĩ onthe kana ala meũmantha mawĩa. Ndio nimeingia hapa, I'll be promoted, I'll be trained, I will be put in the right position that I should be. Can you imagine, I found a lawyer being a garbage collection supervisor. Speaking, is that right? Na unajua kuna wengi wamewekwa kwa zile kazi sio zao. I have made it very clear. The board is here, your minister is here. Kila mtu awekwe kwa ile kazi alisomea. I have heard the cries of many employees who have gone for up to 10 years without a promotion. Hakuna kitu inanikulaga kwa kichwa kama hiyo. Hata ule wa kufagia. Kama mko na unionist, yule mkubwa ni mimi. Because me, I want the best for you guys. Tunaelewana? I am your first defender and I have to defend you according to the law. Nikifanya kitu na nipange mahesabu, kitu inakuwa na stability. Ngavana ũũ nĩwaumya ĩngĩ ũkany'o kwĩ ateti ala methĩĩtwe maingĩanĩsya ene nthĩ na ene ianda kana athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti. Ĩweta kana vai welu ona ũmwe ene nthĩ makaendeea na ũtũla mĩao kana kũingĩanĩw'a na ateti ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũiiti. Ano kwĩthĩwa ta matambya maĩlu kũlũnga maweku kana mathĩna ala mekĩtwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. I came into a county, I found that I had no structures. Yes, it has taken me time to try and have structures, but I thank God now we are somewhere. At least we can work in a sober way, because without having the HR manuals, which are our constitution, then we are not able to move as a county. I found workers here that did not know whether they are going left or right. Some had stayed for more than 10 years without promotion. Others, since they joined from the council time, have never been promoted. And I found that very unfair. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya, na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join Odibets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. Odibets, bet extraordinary. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaendeea kũlũmĩĩlya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũmathũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu, ĩte kũvathũla mwene nthĩ, mbaĩ kana ĩlembeta ona yĩmwe. Aineena kũya Maralal, Samburu West, Kindiki nĩwalũlũmĩĩlya vena mĩlati mingĩ ĩla silikalĩ ya katĩ ĩtwaĩĩsye yĩ ngwatanĩo na silikalĩ syonthe sya kaunti, ta wakinĩ wa masoko ma matukũ aa, mĩlati ĩla silikalĩ nene ĩkũtũmĩa mambilioni ma ilovia. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Nĩ mũsyĩnĩ wa Maralal, ĩla nĩ Samburu ya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Samburu, vala mũnini wa President Professor Kithure Kindiki watwaa ũtũmani wa ũthũkũmi wa silikalĩ wĩna wĩananu na wĩthĩanu kwa ene nthĩ onthe na malembetanĩ onthe, aiweta President William Ruto nũkũthũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu isionĩ syonthe. Mimi siku hizi mambo yangu ni machache, kazi yangu ni kufuatilia miradi ya serikali. Your Excellency, tunashukuru kwa wakati tulikuja. Mũnini wa President nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ nĩkwatĩanĩte na kaunti syonthe kwaka mĩlati ya mambilioni ma mbesa ta masoko ma matukũ ano. Wakati Rais William Ruto alikuwa anaomba kura, sisi zote tukiomba kura kama watu ya UDA na Kenya Kwanza, tulisema tungetaka kuinua hali ya wanabiashara na watu ambaye wako kiwango cha chini kimaisha, kama ni wanabiashara wadogo wadogo, wakiwemo mama mboga, wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa yao, wawache kuuza bidhaa yao kando ya barabara, kwenye vumbi, kwenye mvua, kwenye hatari ya magari, waingie mahali safi. Masoko aa methĩwa na nyũmba syĩ mwanya sya mwaitũ ala mekũea tũkenge, ala me viasalanĩ sya mboka, masinĩ sya kũsũvĩa mboka, ICT hubs sya kũtwaĩĩsya viasala wa mĩtandaonĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Kutakuwa na ICT hub ambaye ni chumba kiko na kompyuta na internet. Unaweza enda pale, unaingia kwa mtandao, unatafuta wateja pale, internet italipwa na serikali ya Kenya, hakuna bundles, hakuna kununua sijui nini, free internet. Wakati wale ambao ni wanabiashara hapa wanafanya mkutano wa soko, there is a conference room ama boardroom, mahali watakaa pale wafanye mkutano kama watu maalum, kama watu wakubwa, watu wenye heshima. Hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya Kĩng'oti kũya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, Onesmus Mũtukũ, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ĩtetheesye aĩmi ma kaawa kũola mbuloka ila syĩthĩĩtwe iivinyĩĩa aĩmi aa na kũtheesya ũkwati woo kuma kwĩ ngetha ya kaawa. Mũtukũ eelesya kana mbuloka sya kaawa syĩthĩĩtwe iivinyĩĩa aĩmi anini myaka mingĩ, na kethĩwa silikalĩ nĩkũmantha nzĩa sya kũseũvya soko wa kaawa wĩthĩwa wĩ ũunĩko kwoo mũnene. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwene kĩvĩla ũyũ aweta kana ngetha na thooa wa kaawa ũendee na kwanangĩka o kĩla ĩvinda, na kĩla aĩmi makwataa no kĩndũ kĩnini, na kĩĩ nĩ kumana na aĩmi anene kũthooea aĩmi anini kwa thooa kwĩkya itheka, namo kũendeea na ũvinyĩĩka mate na ũndũ ũngĩ matonya kwĩka. Vaa enda silikalĩ ĩlikĩle na kũvetanga mbuloka no kana mũĩmi atonye ũtanĩa nĩma ya kaawa. Ta kethĩwa nĩvatonyeka, silikalĩ ĩkatũ support neyĩkĩa mũkaso ĩsaĩthĩa andũ aa maiũa kaawa wa members. Kaawa w'onthe ũkakyanĩawa vaa, ala maetae kaawa. Kabisa, kĩthii kĩĩ kĩĩthwa mathĩna. Tĩi mwaka o na ũmwe tĩtaathia kaawa, nĩkwĩthĩwa tĩinakwata kaawa. Kĩla kĩkaa, kokaa kakambata, kakasyoka kakatheea. Ta kethĩwa nĩvatonyeka, na silikalĩ ĩtũkwata moko, kwanza through MP witũ. Ti watũmanthĩa o grant ya nini, ya fertilizer, o ya, ethĩwa tĩyaĩle ĩthwa yu tĩitũmĩa mĩnanda ya mbwaũ, taĩle ĩthwa twĩ na mĩnanda ya syũma. Ĩngĩ aenda silikalĩ yĩkĩĩthye kana ve na mũvango mũseo wa kũnenga aĩmi mbolea kana fertilizer wa kwaĩlya nĩma ĩno ya kaawa, o tondũ silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyĩka matukũ kauta mavĩtu, kwĩthĩwa aĩmi oyu maunĩkĩte mũno. Ateo ithii sya kaawa ikethĩwa na makoani maingĩ ala maĩle ũvyaĩwa itheka, na kwĩthĩwa maendee na ũvinyĩĩa na kwonzya nĩma ĩno ya kaawa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, wĩvo Ũkamba. Aĩmi aa nĩmookie mavĩtũkya masya tĩmamanthĩe fertilizer, na taita maete ya milioni siana ilĩ, lakini ĩkoani yu nũndũ mbesa tanengetwe ĩ vengi nĩyavikie vandũ yatw'ĩka burden, lakini nĩtaseũvisye mũkataba na vengi weethĩa vandũ va tĩmanthe mbesa tĩkaĩve ĩkoani. Shares sya society ĩĩ nĩ nene, weethĩa tĩĩva through shares. Ithyĩ tĩi dividend tĩũkwata, dividend ĩla yauma katika shares sitũ nĩmeyĩĩva. Weethĩa yĩu ti ĩkoani. Ĩndĩ yu kĩla kĩseo vyũ na naĩle kũtũnga mũvea nũndũ nyie nakwa credit kyonthe ĩnaũngamisye na nasya ũweso wa society vala ũũvika, ethĩwa nĩ repair ta ĩsu tĩĩkaa, tũvesa tũla twĩ natw'o twathela, tĩũngamĩlya vau. Kumana na kĩĩ, Mũtukũ nĩwamathuthya aĩmi kũeka ũvulany'a nĩma ya kaawa na mĩmea ĩngĩ kana o mĩtĩ ĩngĩ na malĩu angĩ mĩũndanĩ. Ĩweta kana kaawa mwingĩ wanangĩkaa wavulany'a na mĩmea ĩngĩ ta mbemba kana mboso, na aĩmi kũlea ũkwata ngetha mbĩanĩu kana ũsyao mũseo wa kaawa. Wavulany'a kaawa, mbemba, mboso, na especially mbemba, nũndũ wa ũla mula wetĩkĩa nini, nĩ observe ya nini, ũkethĩa mula ũsu nĩwavĩndũa taste ya kaawa. Kwoou ithyĩ thĩna witũ ti o support, ĩkakwata support kuma ngalĩko o ya kĩsilikalĩnĩ. Ithyĩ twĩthwa tũte na thĩna. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kĩng'oti Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ nene yĩkwatĩw'a kwongela ũtalo wa amũika ala mosawa kũlika mũvĩanĩ wa amũika NYS kuma 20,000 nginya 100,000 tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2027. Maũvoo aa maumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kavinda kala watambũka kĩsesenĩ kya NYS kĩla kĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala wathingĩlĩĩla vata wa amũika ma NYS nthĩnĩ wa kũmekĩa vinya, kũtetheesya nthĩnĩ wa waki wa nthĩ ya Kenya na kũseũvya myanya ya mawĩa. Caleb Kyalo ena ĩĩ livoti. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake nthĩnĩ wa mawĩkalo ma NYS Athi River Field Station ĩla yĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwatangaasa kwongelwa kwa makũlũtũ ala mekĩthĩwa makyoswa nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ wa NYS kuma 20,000 nginya 100,000 kũvikĩa mwakanĩ wa 2027. We have many young people across the Republic of Kenya, and the government is committed to ensure that moving forward, the intake, which at the moment is 20,000 youth who have been enrolled this year in NYS, moving forward, we are going to increase that number from 20,000, and we want to push it by 2027, 2028 to 100,000 young people. Ruku eweta NYS nĩyĩthĩĩtwe ĩitethya wĩa wa vata mũno nthĩnĩ wa kũseũvya mawĩa, kũkĩlya amũika, o vamwe na wĩana wa nthĩ, ĩtambya yĩla ũkũweta ta yĩkwatĩw'a kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩ mwene nthĩ. We have about 300,000 avocado seedlings, Hass avocado seedlings, which are ready for markets. 100,000 seedlings are absolutely ready for market. 200,000 other seedlings for the Hass avocado are almost ready for market. O ĩngĩ, Ruku nĩwamenda mbunge ya katĩ kũkalata ũneenany'a wa ũthoosya wa syĩndũ mũvĩanĩ ũyũ wa NYS, na mũno mũno syĩndũ sya mbaa ũĩmi, nĩ kana kwongelanga wosany'a wa koti na kũola mũio wa budget ya silikalĩ. Instead of us getting 20,000, let's even get more than 100,000. This is achievable if we are going to have a proper legal framework, which I'm sure the National Assembly is going to provide us with that legal framework. Nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, Ruku nĩwaweta maovisa 5,000 ma NYS methĩwa mayĩkĩwa nthĩnĩ wa walany'o wa kũthesya ũsĩ wa Ilovi kĩthitonĩ kya kwovosya mbũsĩ ithi. And to that regard, I'm calling upon the process of cleaning Nairobi River, which is in, that is, Nairobi River Commission, is in collaboration, the collaboration which has started between Nairobi River Commission and National Youth Service. We want to take about 5,000, 6,000 young people from National Youth Service to participate in ensuring that we have a river which is clean. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kũsyĩmana na mwanake ũmwe ũla ũkũwetwa ta ũnooyie mota ĩmwe yĩ sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 na kũtata kũthi nayo, vala ĩtina wa kũtusanga imwe sya waya ũmĩtiie nyũmbanĩ syĩ vakuvĩ na kĩsio kya Isilii Masakũ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa atwai ma mota Masakũ, Allan Mũsembi, nĩ kana ve na vata wa ũseseei kwongelangwa sivitalĩnĩ ũũ wa Level 5 nĩ kana syĩko ta ii iikakũsĩwe ĩngĩ, vala ĩngĩ waumya ũkany'o kwa andũ ala malikĩtwe nĩ mũtuo ũsu wa kũya mota aiweta kana nĩmekwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩnavikĩwa ripoti ya kana ve mota ĩtiĩtwe nyũmbanĩ sya kaunti ila syĩ vaa ĩtina wa St Mary's Boys, na ĩla nakũnĩwa visa, ĩla natũmĩwa nthĩnĩ wa WhatsApp, anekĩa ngupunĩ itũ ya WhatsApp, twethĩa mota ĩno yooyĩtwe sivitalĩ General Hospital vaa Level 5 Wakatano. Na nĩnoosa mwanya nooka mpaka kĩsionĩ kya vala mota yĩĩ, neethĩa ũndũ ĩnatusangawa waya mũndũ aimantha ũndũ ĩkakana athi ayo, na yaemela mĩtĩ avu yĩthĩĩtwe vu kuma Wakatano. Na nĩnakũnĩa asikalĩ ala methaa me in charge wa Level 5 security, na nĩnooka nĩ namo mpaka vala ve mota, twoosa mota, na twatwaa mpaka kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ kwa ala maũngamĩe security kana county government yitũ, sivitalĩ ĩno yitũ yĩna ngate syonthe, kĩla vandũ syĩna, yĩ ngate functional. Nĩngũlya makaseũvya gadgets. Mũndũ ailika sivitalĩ akanewa gadget, na ayumaalũka, ainengane gadget. Ũkesa ĩthĩa mũndũ ũla ũnengiwe gadget ena ngalĩ, no ũkwĩsa umaalũka ngalĩ ĩsu. Ethĩwa ena mota, no ũkwĩsa umaalũka mota ĩsu. Nũndũ mota ĩsu yoyiwe Wakatano masaanĩ ma ĩa wĩoo. Kĩla kĩngĩ nĩ kana, o kwa mang'eli, system sitũ nĩ nzeo, networking yitũ nĩ nzeo, na kumaalũka kamota vaa oyu tĩ, veĩtha ve na kaũ. Kwoou it's better manengane ndaĩa maekane na anake maitũ ma bodaboda. Kĩla kĩngĩ kwa andũ maitũ ma bodaboda, stage ĩla yĩ vaa prison nĩyo yĩ vakuvĩ vyũ na vala mota ĩno yĩiĩtwe. Na anake aa ve mũndũ ũnokie mavoya mbungũo sya mota, aimea mota yake yĩemee o vandũ vau, na maikwenda ũchunguza nũũ. Na ta eka manamũnengie mbungũo na ivaulwa nesa ũsemba pia na imbungũo na labda isyoke o kamota kau ka mbungũo isu. Kwoou nũseo ĩla mũndũ, andũ aũme aa moona mũndũ suspicious, immediately makaripoti kwakwa kana kĩtuonĩ kya polisi kĩla kĩ vakuvĩ, kana makatavya stage chairman nĩ kenda tũmanye mũndũ ũũ nũũ na kĩtumi kya kwĩka ũu nĩ kyaũ. Kwoou ĩno ĩtwa recover ndĩ vandũ ĩnathi, ũla waĩtye mota yĩ kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ nĩ TVS ndune na tayari nĩtwaandĩkĩthya station. Kũngĩ nĩ kana nĩkũkũsĩĩwe kĩneene ĩvyũvĩ yingĩ na mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩkatĩ wa asilĩlwa atatũ ma wangangany'a wa mĩũnda ya Matuu Wendano na mawokili moo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kotinĩ mũnene wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa asilĩlwa aa kũvaka ndaka ũthũkũmi wa mawokili moo. Ĩkoani yĩĩ, kana ĩkoaninĩ yĩĩ maiweta kana mayĩthĩĩtwe maikonw'a nthĩnĩ wa ũsili wayo, na kana mawokili moo mayĩsĩ kĩndũ kĩla kĩendeete ĩũlũ wayo. Mũsili wa makoani Mwandu Caroline Mugo, o na ũu wĩ o vo, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa asilĩlwa aa aiweta ndeĩtĩkĩla kũnengane mũthenya wa kwambĩĩsya kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ ethĩwa asilĩlwa aa nĩmekũendeea kũvũthĩĩsya kũvika syĩkalonĩ sya koti, vala yu wakũlya asilĩlwa aa onthe atano mavike kotinĩ kwĩ matukũ 29 ma mwai wa katano me mwamba na mawokili angĩ eũ kũvanĩĩa mĩtalatala myeũ ya kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩu. We want to fairly assume we don't have a legal representation. Sorry, what's your name? Stephen. That's the first accused, yes. First accused. The reason being, our advocate has not turned up. Apparently, he sent someone who did not seek out to know who we are this morning, to know what issues we might have. Your Honor, we're requesting time sometime early in July. By that time, we'll have identified, agreed, and the new advocate will have sought for the files and go through. We cannot give a date when we are missing two accused persons. That is accused number 2 and 5. Even if we had been notified they were unwell the other time, they were not exempted for today's here mention. They were supposed to come back today. So we cannot give a date until we clarify where your co-accused persons are. We only verify issues of sickness through documents, medical documents. The last medical documents we had are for January, you understand? We are now in April. We need further documents showing that this person is still unwell and is unable to attend court. Since you've said you'll be away the whole month of June, it's just a mention. Very well, we'll have your matter mentioned on the 29th of May so that we can confirm the status of accused number 2 and 5, and also we can confirm the status of your representation by Mr. Obwoyo for the court's further directions. Na ĩndĩ maũvoo asu makonetye Matuu Wendano nĩmo meũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Tũikũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.